kaisa ko nirun share khainai belai important Instagram rok ang asuk naijaya waisa wuisu sakla bo video rok haipro kisa musa bo bai khaiyo hai phani ta musa maro hingke khoroksa chwla chakma de wngkha deborma de wngkha jomatia de wngkha riyang de wngkha samaya o chehara o borok ni chehara naikhle chakma hai hudo hada kok sanai hai diporo ang ani bwsajak bai khe dipor yang tinta bohai rokmani tinta charta bohai rokmani hingke fataro asok tongmani satungo kwchangma kwtabu yata omo okhini sikitokma mas kaini kaitharok kheno afro fataro asok tongmani si khoroksa borok chwla video call wngkhai Instagram tui hingke fataro bo satung kwphra ni bagui nugya bele satung ni pohor bai no nugyaga hingke nog singke se nugo bosi video calling khai hingke ba ang receive khaile ha receive khaima si boni thali hathia de wngkha anaji de wngkha chaithali de wngkha oboni thali no si pata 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 khlaiui video calling khai phunugo hingke ang hotak khe mobile romani ba nukliya salni pohor bai no hingke hai pha singha ba nukliya hingke ang yak atong ke khaini male hai boprai anaji thali de wngkha tama wngkha bono sai pata pata ke boprai phunu hangke ba waisa bai ang bahaino bo video calling khaimano tai rowui waisa bai log log block khairwjak haphano o borok ni photo hingke tani hamle omo hai jodi si dewai sang nangkhle video viral khainai jodi sini rok kahangke ani Instagram tei kok san muchukla hangke kok kaha sadi message kaha ro muchukhe message rok di text khai muchukla hangke text kaha khai di ulta pulta jodi si om haike tebai si video calling rok khai phunukla hangkle khobar tongo boni picture no post khairnai o borok hai hi yang sai tongo teibai sisa omo hai jodi singla hangkle je borok no phano sabo ani Instagram tei kwbang message phaiyo video calling khai po receive khaile nukha mungsang ya mungsa action ya ta teibai sisa omo hai wngla hangkle khobar tongo ni rok no kaisa kok sakrang no tak ama ani bwkrajak miyaforo khwuiplung bazar o thangforo koi fatui falmani bwskango 500 rang mai phaiyo hingke nogo phaiui ang no swngo ta o rang no toma khainai nog singni dana hi hingke ang ungka salaha omo hai kok sa wngthang kok ni wngthang 100 taka wngthang 200 taka wngthang 500 taka wngthang omo haikhe fataro ba lama o je jaga phano klaijak mala hangkhe nog singo totoi pili omo haikhe rang klaijak rok namani hangya tani hamale 1 taka jaga o 10,000 bohai rok khe baio tabo 10 taka 20 taka bo hai jaga ro hingke hai 20,000 30,000 bai haita baksa buksu subiyo de subaya samaya chongle lama o rang rok klaijak nala hangkhe nijeni kwbang khoti wngoi haini bagui no miyaforo no mai phaimani logo logo no saklani baba no tabo ani bwsai wngkha ani bwsai no khaiplung bazar ni kaisa kali mondir tongo arjak thangui khunungui satrai sogui aro mondir bisingo 500 taka no roi rodihi hingke roi rola hai sabo jero o 500 taka nabui o 500 taka ni lobi bai jero toma wngnai koiso samaya haini bagui no je borok sijak rok je borok ani hi sila hangkhe comment khaibai de kisa hingke ang khe chongtongha ta haike rang mamani no tani hai khosai na hi chongtongha ta omo hai rang klaijak rok no khosai namani hangya omo haike kwbangma gotijak ani ama bo haino tabo ani ama thaiya kopro chini musuk afro dega bwsa rok tongo chini nogan daro no buini rubber bagan tongo ta aro jaga chini musuk si rubber chawi hi borok sai rwo hingke afang khe tongmani bagui kaisa drum bono ama toipili ta o drum toipima bai si asuk 4,000 drum kaisa bwsuk ba 150 taka rok ni kha o drum kaisa 150 taka ni si 4,000 nijeni dega bwsa falui rangma rwo o borok sanai bo haino koiso nijeni si buini musuk chawo bosi chini si berajak hingke ba tomani hamale o drum kaisa 150 taka 100 taka jat no khosai toipimani ama bo haino o drum swmani buhi toipili ha bui nokphang ro chachai haike ronai hi ta
বসি 150 টাকা বাইসি 150 টাকা 100 টাকা মানি বাইসি নিজেनि माल माता काहामा 4000 केसि फालै रां रय मारो यंत्रनि हायदि फनानि देगा बुसासि निरौनि राबार साब हनकेबा फालो हायरक अंगो हानि बाङैनो मियाफ्राव हानि 500 टाका तायफायो होनबोग्राजो 500 टाका माइफायो खैब्लों बाजार गय फाथै फालमान बसकां नबंकेबा हामैना 500 टाका बाय निजेनि बुसु खटें नाय ताहि हां किरला हामतानि खमसे मातंसे हानि बायनो साखलान बाबना रय दिहि रय रहला हाता एलेंसा हामबाय लांमान सिनायसिदि उदैपुराव बायदे हुमनि साखलान बाबा तमासा हामबाय लांता एलेंसा कटमा एलेंसा kolong ma elengsi lokman sani ebu koto oma elengsa de toima ningnai gomoti toima rokong ni mo thani paite pijak mo kaisa 20 টাকা ngana hayo 10 টাকা farmatna kahma elengsa alu kisa akrang kisa kerawui sungaita mo kaisa ke elengsa bai alu ke sung kongla hata mai bahani yang boksoja ani karai rano mai tung ani karai rano mereng marang hingsaro taro baddo oma ani karai mui rokot khok unsur karai sungke ke akara sirjak ke angsa nangani bara ang hai bore he phone ang bukha hangsi hai ti ta karaibu mereng ma phana ko karayo sungna ka mui hai spot khogoi pai ta hai ko ge ang mai mi ro sumai pai ei saffron ke khono phai ta kongrai ni si mokolok to ma bhaing tong bale ha corona virus ma ko corona virus gan video non ro sukang simu 5000 mai tong mai di sukang simu 5000 mai ke si video naithongmani interest mau ga hai ordek ni singo mordek ni singo ordek paikhe naikhe rupsaya gan video na nirok saja khaba subscribe khadi sajeng bata khadi ang koisa na jor jabardast ta khayata like robadi nirokni bukha tongla hang ke like robadi te comment ba khaibadi naithonglang ga naitheng asagma te kaisa kongma sanai ko ang aigen sai bori harak de hai tongla isa comment khaibidi angni saksangke aigen sai bori hajak pula ba hai ni saksana hajak thiku ni saksana ska hajak di ban porisi boina hajak di ni saksak hajak la hangke boina ba hai na automatically ma hajak ni saksan hajengke boina ba hajak hai bon ko tram khang ma sha gar nu mai mi mo sa के पार्टी में मोशो मेरा मदर इन लॉ ने बनाया है बाटे में बोर्ता ये है आलू और आकरा संकोपरा और हिंदी से क्या बोलता है मालूम नहीं मुझे मालूम नहीं आलू और एलेंचा और आकरा मिक्स करके बनाया है अभी मुझे खाऊंगा Ibu hamai kayaknya.
No. Tam football ha, ang tabo. Ani rapper pa no thangara. গেছে গেছে আইছে কাজ করতেছে তারা দাদা Mas sebenarnya berapa kan bu? Tabong gipir ako itong lahat. Tang tabong yan. Tugu. Tara boleh kuliah jangan naik kalau ni. Kamu kira sih nambah? Kenapa kami? Mungkin horny 9:10 9:05 bagai tunggu ama ano ang tabo helewei seri naru nai kana sanita ama karpu mai ke sai beja horny mai amang ke gangla Terus Udaipur side ni somatia rok ke gangla busana godoya ho yang korbuk side ni somatia rok ke gangla busa hongta amang ke sini ang sini rok saya kedeng matan hamale suka rok bani hijra amang ke wan sarok yago phailang ke sarok hagan hi sini kesar mani amang ke onion or garlic. Oke, among kemudian bimbar 100. Oke, among ke berama. Among ke moso. Among ke tomato. Enggak tomato. Among ke belana pumpkin. Tabo amna bas klai robe garana ikon amna ang tabo helewei boni rok de bukur de hanai bofar de ani bofar bono tabo am khaine abu rana ke sher na rana kongrai butak sasi handi ya kongrai mas kaca pura kana ha Angka masih pijak, tabo helewei serinarna.